Om Swastiastu. Hyang Pasupati masabda. Inggih, Ida Dane sareng sami, sane dahat kusumayang titiang. Wau asapunika atur Ida Maharesi Markandeya, raris Ida Hyang Pasupati gelis manyawis. Sembah Resi nira nampi. Uduh Déwa Maharesi Markandeya, nira nampi sembah baktin I Déwa. Puput Ida mawacana. Inggih, sapupute Ida Hyang Pasupati masabda kadi asapunika. Telengang lelatane murung. Raris ring telang lelatan Ida Hyang Pasupati, tan pasangkan murub ngendih kabinawa. Raris metu teja petang. Sane murub ngendih ring telang lelatan Ida Betara punika raris dados teja putih. Mlecad gelis ngawang-ngawang ring ambara. Teja punika raris malecat tur ring ambara ngawang-ngawang ngangobin gati. Inggih. Para pamiarsa sinareng sami. Yadiastun paweweh utami dana punika nénten makuéh kadi rasa, nénten wénten pikenoh nyening. Sakémaon yéning kaaturang madasarang manah sané suci, nirmala tanpa telekah, pacang prasida ngamolihang kabecikan sané utama, sakadi woh punyan bingin asiki.